Membuat slime, lem final, lem fork, sabun, dan pewarna apa aja. Ambil wadah, dicuci dulu. Udah dicuci, pertama-tama kita masukkan lem finalnya. Tunggu ya. Sudah dimasukkan, terus kita masukkan lem fork. Udah, maaf kalau berisik. Pakai diaduk ya guys. Tunggu, dikasih air. Aduk sampai dia merata. Ini masih belum merata. Ini kalau udah merata, kasih pewarna. Berapa tetes juga boleh. Terus kita masukkan sabunnya. Aduk sampai menggumpal ya. Mau menggumpal. Pakai sabun apa aja juga boleh ya guys. Aduk dulu. Udah jadi guys. Tapi ini masih lengket, jadi mau tambahin sabun. Aduh, ada bubble-nya. Nah, jangan lupa dicontoh ya guys. Ini slime aku yang air.